Sesudah berilmu, diarahkan untuk beramal. Karena tanpa amal tidak ada faedahnya ilmu. Di hari ini pembahasan tentang amal kita, ada ketentuan-ketentuan untuk diterima oleh Allah. Ayuhal walad, ahai aneuk nyang geuhôi siat, padahai kata ayyuhal walad itu kan sama. Kenapa musannif mengulangi lagi panggilan ayyuhal walad? Musannif sangat mementingkan kita sebagai muridnya. Al-walad inoe, walad na alif lam, ahdid zihni, aneuk murid, kon aneuk kandongan. Jadi sangat geupentingkan, geuarahkan tanyoe óh lheueh kana ilmu untuk beramal, dan di sinoe geujelaskan tata cara beramal supaya Allah menerima. Berarti bukan semata-mata beramal langsung Allah menerima amalan tanyoe. Ma lam ta'mal lam tajidil ajra. Selama belum kamu beramal, tidak akan engkau peroleh fahla. Dimaksud dengan amal, amal yang saleh, amal yang cocok dengan ilmu yang telah kita pelajari. Tanpa beramal saleh, fahla yang khusus untuk amal tidak akan kita peroleh. Di sini dicontohkan seperti syurga. Fahla menuntut ilmu. Fahla mengajar ilmu, itu lain. Semata-mata tajak tagrak langkah untuk menuntut ilmu kan lat batat kayèe batèe ka meudoa, nyang laén. Yang dibicara di sini adalah fahla amalan yang saat kita beramal dengan amal yang saleh, Allah akan memberikan syurga. Di sini ada kemusykilan karena yang telah lalu syurga itu karunia daripada Allah. Uroe nyoe ka meurumpok lom ngon amal. Dijelaskan, yakni bahwa syurga itu, walaupun ada ianya syurga dengan karunia Allah Ta'ala, seperti mazhab alif mim sad, nyan meunyoe hana salah singkatan daripada al-musannif. Nyoe ngon kon hana tu'oh karena kitab nyoe hana lôn beuet. Hana lôn beuet kitab nyoe, langsung lôn beuet aju nibak kosong. Mazhab musannif, musannif nyoe musannif matan, yaitu Imam Ghazali. Meurumpok syurga, penjelasan yang telah lalu di likot, menurut pendapat Imam Ghazali, semata-mata karunia Allah. Di mana posisi amal? Uroe nyoe ka payah beuna amal, baru meurumpok syurga. Di likot, syurga itu karunia. Lakin, tetapi berlakulah adatnya Allah. Jadi Allah Ta'ala pih na adat. Bukan geutanyoe mantong. Kebiasaan. Adat itu kebiasaan. Dengan ada keterikatan amal bagi syurga. Nah, satu sisi amal pun ada jatah untuk kita memperoleh syurga, berarti bukan TikTok karunia. TikTok. Kon karunia tok-tok. Na kombinasi dengan amal. Pada amal, maka silakan perhati bima sabaqa, ya kan? Ata nyang ka lheueh geupeugah di likot, hana meucukot amal, hanya semata-mata karunia, hatta yazula minasyubhati ma sabaqa. Hingga gadôhlah daripada syubhat pikiran barang yang telah lalu. Hikayatun. Ini satu cerita. Jadi, musannif sendiri geuisi karangan gobnyan dengan cerita. Karena meunyoe bertele-tele laju tapeugah hukum membosankan. Meunyoe na cerita, teubleuet ureuëng. Jadi, kena istilah menina bubuk anak-anak dengan cerita. Nyan dak hana kejadian, asai kana tapeugah, jih teungeut laju keudroe. Bahwa sungguh seorang laki-laki, ini pasti laki, bukan manusia, dalam kalangan Bani Israel jameun, kon Netanyahu jinoe, mengibadat ia akan Allah Taala 70 tahun. Berarti umu gobnyan panyang that. Karena meunyoe takoh balek, lheueh balek 70 thon, tinggal 85. Maka merencana oleh Allah Taala bahwa geupeudeuh gobnyan bak malaikat. Karena Allah apabila na aneuk cucoe Nabi Adam nyang hebat, nyan sabe geuheuek-heuek malaikat. Karena malaikat na brok zan, jeuet takheun meunan. Watée saat Allah geuumumkan geuneuk peugét khalifah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah geupeugah bak malaikat, "Ulôn keuneuk peugét khalifah di bumoe." Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Geukheun lé malaikat, "Peue neupeulaku? Awaknyan gadoh nyang paké sabe keudroe-droe." Nyan kheueh watée na nyang hayeue ibadat, geuheuek-heuek lé, ya, kalon wajih, peue ka peugah uroe jih. Ya, meunan maksud jih. Maka geukirém lé Allah Taala sidroe malaikat, geuba beurita lé malaikat akan rajul. Peue isi beurita? Bahwa sungguh rajul serta demikian ibadat 70 tahun yang banyak tidak layak dengan kamu masuk surga. Kon palée geujok. Nyan 70 thon ka ibadat, han sép keu yum syurga kée. Nyan geukirém beurita lé Allah meulalu malaikat. Panyang that geuploh di dalam tentang malaikat adakala mandum, ya. Watée geujamak pakai alif lam lom, nyan isyarah kepada abéh jinéh. Nyang keujeuet, jeuet itamong alif lam bak jamak. Meunyoe meunurot kaedah usul, tufidul afrad, abéh. Abéh afrad. Maka jeuet dalam seulaweuet nyang afdalir rusul bak ujong kiban uram. Sallallahu ala nabi, sallallahu ala rasul, sallallahu ala Taha Muhammadin afdalir rusul. Di Mudi lagée nyan. Di Keurukoh, meunurot iéleumé ulama watée nyan, hanjeuet. Rasul hanjeuet rusul. Alasan, rusul kan jamak, keupeue tajak boh alif lam? Ilôn hana muphom nyan ka ifta ideh. Sebagaimana biasa, lôn jameun kon galak azan. Dan gét su lôn jinoe kan hana lé. Lagée biasa jih, mugreb lé. Trok watée bang dan na péh tambo jameun di seumeujid Bujang Saleb nyan, jameun na tambo, jinoe han dohôi mé ka hana lé. Cuma baloh jih drom, di uteung geulinggang baloh jih kayée, rab na 2 mita panyang. Kôb jiôh su deuh, hinan hana deuh su. Su bob-bob mantong. Lam gampông keudeh, kôb jiôh su. Lheueh bang, ka adat ideh, preh teungku imum meuseulaweuet. Lôn seulaweuet lagée sinoe jih. Sallallahu ala nabi, sallallahu ala nabi, sallallahu ala rasul, sallallahu ala Taha Muhammadin afdalir rusul. Lheueh seumayang, lôn cok geurita angén lôn woe, gohlom na honda watée nyan. Geuhôi, kana ideh Teungku Haji Kadhi Putéh, ulama rayeuk lah watée nyan. Lheueh seumayang duek bak teras meuseujid. Geuhôi lôn, Hasanun keunoe ilée. Jak, até ka dak duek baju putra nyoe. Meunyoe keupeng cit hana, hana meudaleh sagai. Ban lôn duek, tanyong laju. Kiban meuseulaweuet di Mesir Raya. Seulaweuet teuh, seulaweuet bunoe. Lôn kheun laju kan, sampai habéh. Geukheun sikrek, rusul nyan kan jamak, keupeue tapeutamong alif lam lom? Spontan lôn jaweueb, blaih peuet lôn watée nyan. Jamak, watée ka itamong alif lam, gadôh makna jamak, seolah-olah mufrad. Lôn deungoe mantong almarhum Abu Panton, watée geuterangkan pelajaran, na kalimat nyan teureukam lam jiwa lôn, meunan geupeuglah lôn lé Allah, meuhan kon malée. Óh lheueh malée lôn, malée balek lom. Cuba that lôn jak peugét-peugét seulaweuet nyang hana beutôi. Ideh ala rasul, hanjeuet ala rusul. Nah, neu. Nyang itu lagée nyan cit kaedah nyang lôn tiek-tiek nyan tercover. Peureulée saboh saat, walau hana muphom surah. Neutiek aju, i gob hana muphom, tanyoe pih hana muphom, nyang penting ka glah ilée. Kejadian. Glah peuet sama tanya, meunyoe ka glah peuet, mantong aka Abu Panton guru. Le that alasan, faedah idhar, keupeue Allah geupeuleumah hamba Allah nyang ibadat pada malaikat adakala pemberitahuan mulia ureuëng abét dan martabatnya ureuëng abét. Na beda malaikat ibadat ngon geutanyoe. Geutanyoe aneuëk Adam geuyue, baik fardu ataupun sunat. Malaikat hana. Jeuet takheun gata bacut. Cot. Cot droe geuh. Keunan ureuëng tuha kheun keu geutanyoe aneuëk miet, "Cot that, ka kupeugah han kubi ék." Ateueh bak kayée nyan meupatah teuk kan cot kheun. Jadi malaikat nyan cot droe geuh, galak-galak droe geuh. Geuibadat tanpa perintah daripada Allah. Sehingga di langit pertama sampai langit ketujuh nyan malaikat mandum. Maka geukheun alam langit nyan alam malakut. Malakut kon basa Aceh nyan, alam malaikat. Saat Nabi Mi'raj, geukalon model ibadat. Nyang rukuk, rukuk sabe hana iktidal. Dan han hék, dan gobnyan hana geutoh ié, hana geupajoh bu, hana sapeue pih, ka keurukong sabe. Nyang iktidal, iktidal sabe. Nyang sujud, sujud sabe. Timohlah hasrat lam até Nabi keu geutanyoe umat nak le pahala, beugeupeusapat mandum lagée malaikat peubuet sidroe-droe saboh model, beumeusapat mandum keu geutanyoe, kan ka jra geutanyoe. Tapi tujuan Nabi kan untuk peujra, untuk le pahala. Meunyoe jih geurukuk mantong, pahala rukuk nyan. Nyan pih meunan, meunyoe na geubi sang hana. Hai keupeue gobnyan pahala, tuan? Lam syeuruga udeb, ho nyang geujak jeuet. Sang hana. Menampakkan kelebihan ureuëng abét, martabat, dan gemar ureuëng abét untuk ibadat, dan keu pegangan gobnyan kepada Allah, sekira-kira hana terlepas daripada wazifah ibadat beserta putus asa daripada manfaat. Karena lagée ata likot, amal tok tanpa karunia Allah hana manfaat cit. Baru meurumpok pahala nyang geumaksud hinoe adalah syurga, kombinasi antara amal dengan karunia. Makna hana layak meurumpok syurga walaupun le that ibadat, walaupun le ibadat hana bagi gata pada ibadat itu manfaat. Nyan timoh keumuskilan. Nyang pertama peue? Sulet malaikat ataupun bit-bit hana manfaat ibadat. Geujelaskan posisi ibadat baru na manfaat, mujib lakal ajru, laisa mujiban lakal ajru. Amal tok tidak mewajibkan mendapat pahala, walaupun itu merupakan sebab adi, kebiasaan bagi Allah geubi pahala meunyoe na beramal. Nyang ubé buet, al ajru innama huwal bil fadli. Meurumpok balasan amalan tanyoe dengan karunia. Falamma balaghahu qalal abid. Maka tatkala geusampaikan oleh malaikat akan rajul, ka trok malaikat ka meurumpok geupeugah ata bunoe, ibadat droeneuh walau le that hana layak untuk meurumpok syurga. Geukheun lé ureuëng abét, "Nahnu khuliqna lil ibadah." Kamoe, manusia dan jin, geuciptakan lé Allah untuk ibadat. Hana urusan geupeugah. Hana urusan ngon syurga. Kamoe geupeugah untuk ibadat. Lôn ibadat, selesai. Ho nyang geumé lôn lé Allah Taala, terserah. Nyang penting, nyang geupeurintah ka lôn peubuet. Fayambaghi lana an na'budah. Karena kamoe dijadikan untuk beribadat, maka sepatutnya bagi kamoe bahwa kami sembah akannya Allah. Nyoe geucok ayat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Hana Lôn ciptakan jin dan manusia kecuali hikmah nyoe kon ilat. Hikmah di saat jih jiseumiké, pane, peue peugah aju ma ngon yah peugét. Oleh nyan tanyong lom, ma ngon yah soe peugét, hai nèk. Sampai kepada Nabi Adam, meumeuteun-teun apa? Nabi Adam soe peugét? Man. Nyan hana geusolok sekali. Nyan keuhinan posisi Allah. Karena nyang peugét geutanyoe Allah, wajarlah geutanyoe sebagai hamba, Allah sebagai Po, mengabdi diri kepada Allah. Nyan keuh liya'buduni. Maka pantas bagi kami bahwa kami sembah akannya Allah. Maksud di sinoe, Allah hana geupeujeuet ibadat geutanyoe keupada Allah na syarat layak meurumpok pahala, nyan hana. Ibadat layak untuk mendapat pahala, hana. Tetapi Allah memerintah kita secara itlak dan tidak ada perintah lain selain ibadat. Di ayat yang lain, "Wa ma umiru illa liya'budullaha." Tidak ada diperintahkan mereka itu, jin dan manusia, kecuali untuk beribadat kepada Allah. Maka tidak bagi kami pada seluruh kondisi sesuatu selain ibadah. Nyan lagée tapeugah uroe nyan, karena teungoh tabeuet masalah ibadat, ya ibadat. Cuma kebutuhan lam udeb donya nyang baru bisa geutanyoe beribadat nyan hana peugah lé. Bagian pruet. Sandang pangan ureuëng kana, sandang pangan papan nyan hana payah peugah lé, karena nyan kebutuhan hari-hari. Deungon na nyan nyang meumada, baru geutanyoe melaksanakan ibadat kepada Allah. Ka trok beurita, ka geujaweueb. Amal droeneuh hana layak untuk masôk syeuruga, geujaweueb, lôn geupeugét lé Allah untuk ibadat, hana janji syeuruga, hana janji sapeue. Dua boh ayat nyoe ka hana janji syeuruga. Ka lôn bak ibadat, seuleusai. Ho nyang geumé, siap lôn teurimong. Maka tatkala keumbalilah malaikat keupada Allah Taala. Nyoe kheun keumbali kon lagée keumbali keu kampung ka meupat rumoh, keumbali keu Mudi ka meupat dayah. Nyoe keumbali teutap keumbali, tapi bila kaifin, wala jihatin, wala makanin. Allah hana tatu'oh keulakuan, hana meuho keue keumbali dan hana teumpat. Geukheun lé malaikat, "Ilahi anta a'lamu bima qala." Wahai Tuhan lôn, droeneuh ka neuteupeue peue nyang jijaweueb lé Habib bunoe. Jadi hana peugah lé, peue teupeugah teuma Allah Taala. Peue nyang geujaweueb lé ureuëng Habib ka geuteupeue lé Allah. Faqala Allah Taala, langsung neukheun lé Allah Taala, "Idza huwa lam ya'rid an ibadatina, fanahnu ma'al karami la nu'rid anhu." Apabila dianya hamba lôn hana berpaling daripada ibadat keu kamoe, maka kamoe pun serta sifeuet keumuliaan nyang na bak kamoe, han kamoe berpaling daripadanya hamba. Tetapi kami terima dengan seluruh pemberian dan seluruh nikmat. Gét that sambutan Allah. Ka cocok. Cocok jawaban rajul bunoe, gobnyan geupeugét lé Allah untuk ibadat, berarti gobnyan hana berpaling daripada peue nyang geukonsep oleh Allah. Meunyoe jih hana meupaling daripada kamoe, kamoe pun hana meupaling daripada jih, teutap kamoe bri pemberian dan nikmat. Sifeuet mulia. Allah na sifeuet mulia. Geutuléh nyoe pat sifeuet mulia menghendaki kepada ihsan dan ghufran. Allah punya sifeuet kemuliaan yang zahir untuk berbuat baik kepada hamba dan memberi keampunan. Isyhadu ya malaikati, saksikan olehmu, wahai para malaikat lôn, inni qad ghafartu lahu, bahwa sungguh lôn sungguh lôn ampuni baginya hamba. Rajul bunoe. Tang meunyoe 70 thon ka lam ibadat, ini na desya. Lam ibadat rayeuk ka lagée geutanyoe. Ibadat bacut ka habéh watée. Nyoe seumayang limong watée, meunyoe 5 minét mantong, nyan dua rakaat cit 2 minét nah. 45 minét habéh keu seumayang. Meunyoe na tapeubuet sunat, tamah bacut teuk. Le gadôh lawa watée tanyoe. Nah, nyan ka tabeuet kitab nyoe, ya, usahakan bék gadôh lam awa. Adak jeuet setiap detik beuna lam kondisi ibadat. Bék ibadat beuna seumayang sabe, beuna menghadap kiblat, beulam seumeujid, sikureueng-kureueng zikir, seulaweuet, sira tajak, sira takeureuja, sira tapeubuet-buet, ha, tapiléh brôh, babah beu-udeb laju. Seulaweuet keu ka lheueh lôn peurunoe, seulaweuet kriet mandai lé. Singoh meunyoe ka idong nyan tatamah laén lom. Nyoe keupeue geupeuék saksi lé Allah, seudangkan Allah kan kana keuteuntuan, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah tidak akan merubah janji. Keupeue peuék saksi? Nyan untuk kesempurnaan keyakinan ada manfaatnya ibadat. Geupeuék saksi nyoe untuk kamal iqan, menyempurnakan keyakinan bahwa ibadat itu ada manfaat, tapi betul bunoe harus kombinasi dengan peue? Fadlin, karunia. Karunia tok hana, amal tok hana, han masuk syurga. Beuna bandua, amal dan karunia. Nyoe mangat na geucok keusimpulan, na payah tapeugah. Jadi tanyoe lé, falladzi hasala, yang berhasil daripada ini cerita, malaikat geuyue jak bak sidroe ureuëng nyang ibadat 70 thon, geujak peugah hana layak masuk syurga, geujaweueb, "Lôn geupeugét untuk beuribadat, ka lôn ibadat, ka seuleusai tugaih lôn, teurimong peutamong syurga nyan hak Allah." Bahwa sungguh menetap diri di ateueh ibadat adalah ia itu penyebab bagi memperoleh kemenangan. Meunyoe geutanyoe ka teutap na ibadat nyang wajéb sika han jeuet han, nyan na tamah deungon ibadat-ibadat sunat, nyan ka na harapan untuk memperoleh kemenangan. Tinggai Allah mengkaruniakan ataupun hana. Bahkan ada menetap diri di ateueh ibadat itu menyeru kepada hilangnya kecelakaan. Nyan. Na teuingat watée lam pruet ma teuh? Soe na jaga watée nyan? Gak tuléh kan? Geutuléh, ka geucatat rezeki terakhir lé peue-peue lom hana teuingat lé, bahagia ataupun celaka. Nyan teukeudi geutanyoe dalam catetan umu 4 buleuen, lam kandongan geutanyoe celaka, bisa terhapus catetan nyan beralih kepada sa'adah dengan menetap diri di ateueh ibadat. Da'iyan menyeru kepada terhapus syakawah dan geutetapkan dengan sa'adah. Lakin, ya, keuhinoe beuo teuh. Lakin yaridu, tetapi na ureuëng iktireu, bahwa sungguh demikian hapus dari syakawah, menetapkan kepada sa'adah, bukan karena amalan, tetapi dari benar iktikeuet. Nyoe ka geuprotes. Kon amal mantong, iktikeuet beujroh. Karena mungkin sesuai dengan ana inda zanni abdi bi. Walaupun dalam catetan geutanyoe termasuk ureuëng nyang celaka, tetapi karena jroh zan geutanyoe kepada Allah sabe, dengan harapan geutanyoe beutergolong dalam ureuëng nyang sa'adah, ngon nyan menurut pendapat yang kedua, terhapus. Aqulu, Geukheun lé pengarang nyoe, pengarang hana meusoe kan, muallif majhul. Kan hana meusoe ureueng? Muallif majhul, dak bak lapék nan kalon. Lil muallif majhul. Bansaboh nyan. Nyan pat lom. Bak kulét, bak punggong, bak punggong na. Muallif majhul. Hana geuboh nan. Ikhlas that. Geutanyoe na BO tapeugah nan keubaikan pamer kan. Peugah foto lom, nyan tuléh lom, diyueb. Laisa biqat'iyyin, kheun pengarang, nyan tidak meyakinkan. Ghayatuhul madkhaliyah. Sehabéh-habéhnya i meulôb-lôb antara dua, yaitu amal dan karunia Allah. Kemudian ini walaupun cocok dengan mazhab Maturidiyah, Said qad yasyki. Mazhab Maturidiyah, ureueng nyang ka meutuléh bahagia kadang ceulaka. Na teuingat? Barsisa uroe nyan. Nyang ka tuléh inoe. Wasyaqi qad yas'ad. Ureueng nyang ka meutuléh ceulaka kadang-kadang berubah jadi bahagia. Tetapi mazhab Maturidiyah tidak cocok dengan mazhab Asy'ariyah. Asy'ariyah meunyoe sa'id, sa'id abadan. Meunyoe ka geutuléh bahagia, nyan hana beurubah keu ceulaka. Meunyoe syaqi, syaqi abadan. Faham? Geuyue paham mantong nyang bak geutanyoe. Pakriban tapaham, lagée geupeugah nyan laju. Na khilaf. Na nyang peugah bisa beurubah, na nyang peugah hana bisa beurubah, khilaf Maturidi dan Asy'ariyah. Geukheun lé pengarang dalam kitab Tariqah Muhammadiyah. Muhammadiyah nisbah kepada Nabi Muhammad bin Abdullah. Jadi, tata cara nyang ka geupeugah lé Nabi geukumpolkan dalam kitab nyan. Fi akhiri hiyalis syaitan fi ta'ah. Tentang akhir cara tipu daya syaitan pada mengerjakan taat. Geutanyoe jikalon lé syaitan, le that taat teuh, nyan jih susah nyan, han teungoh éh. Kiban cara bubék le taat. Dikheun lé syaitan pada ujong haba jih, "Jika dijadikan kamu bahagia, maka tidak mudarat akan gata oleh meninggalkan amalan." Nyan kai peugét konsep. Ikah meunyoe lam pruet ma keuh geutuléh sa'id uroe jih, adak hana taseumayang na peue. Sa'id teuh sabe, nyan jisah. Nyan ilok laju kan? Ka meutuléh di bahagia. Dasar di ateueh pendapat nyang hana berubah-berubah. Kan hana tergantung kepada amalan. Nyoe Pak Syekh peugah. Nyang ka tabeuet, kesimpulan nyang ka tabeuet, harus kombinasi amal dengan karunia. Nyoe ata Pak Syekh lé. Wa in syaqiyan, meunyoe kah geutuléh ceulaka, maka tidak manfaat akan kamu bersungguh pada amalan. Nyoe ka geutuléh ceulaka, dak pula pingkui dan mengamai kan tetap ceulaka. Tapi, nyoe soe jaweueb nyoe? Wa ajaba min janibi nafsihi. Jaweueb keudroe bu. Ana abdun. Sangkan nyan. Ureuëng taat bunoe. Ureuëng taat watée trok syaitan digoda lagée nyan, meunyoe bahagia hana meularat adak hana tabeuramal, meunyoe ceulaka adak sunggoh that tabeuramal pun tidak ada faedah, tidak ada manfaat. Ana abdun. Jawaban jih, lôn hamba Allah. Maka tidak bagi seorang hamba kecuali menjunjung tinggi perintah Po nyan. Hana masalah ngon mudarat, hana masalah dengan bahagia atau celaka. Hana masalah meunyoe ka bahagia, adak tinggai amal pun hana peue. Meunyoe ka celaka, adak beuramal pun hana faedah, hana. Kon kareuna nyan, Tugas seorang hamba menjunjung tinggi perintah Allah. Wa inni, lôn, walau lôn saki, perlu kepada amal. Pakon? Supaya bék lôn ceula droe lôn singoh. Karena meunyoe geubalah hana gét lé Allah, gara-gara hana tabeuramal kan teulah. Bahkan lam Quran keunan lé kafé nyan jilakée woe lom u donya, "Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan." Ingat, kullu ayatin waradat fil kuffari tajurru bidzailiha ala usatil mu'minin. Setiap ayat yang geuceritakan tentang keadaan orang kafir, kita mukmin asli di dalamnya masuk. Jadi, meunyoe hana le taibadat, lakée woe donya lom singoh untuk beramal saleh. Ya. Teulah berarti. Jadi, walaupun celaka lam catatan Allah, lôn tetap beribadat supaya bék teulah singoh. Ka lheueh lôn ibadat geupeutamong lam nuraka, siap. Karena posisi geutanyoe sebagai hamba. Ala annahu ta'ala la yu'aqibuni ala ta'ah albatta. Leubeh-leubeh lom Allah Ta'ala sesuai dengan janji, han geusiksa lôn dasar lôn na taat sama sekali. Leubeh-leubeh lom masuk neraka dengan ibadat leubeh cinta kepada lôn daripada masuk dengan syakawah. Na ibadat masa i donya geuculok cit lam nuraka, hana peue-peue. Wajar geutanyoe sebagai hamba. Lagée kaméng na. Kaméng-kaméng tanyoe jipeurintah lôn bék neusie-sie bah tumbon ku ilée, hana. Meunyoe ka tacok sikin, ka tateuk sie, tasie aju, dan kaméng paléng ikheun bék. Ya, meunyoe keubiri, breh, breh. Meunyoe manok kacah, kateut. Meunyoe iték, iték kiban su. Bék-bék cit. Bék-bék nan jih. Meuséh-séh su, hana gét trang, payah pakai mik lé. Geutamah lom, "Wa innahu la yukhalifu wa'dah." Allah tidak menyalahi janji. Padahai sungguh telah berjanji mendapat pahala karena taat. Maka barang siapa bertemu Allah Ta'ala di atas iman dan taat, pasti tidak akan masuk syurga sama sekali. Dan Allah musabbibil asbab, orang yang menciptakan sebab, wa rabbatal asya bil asbab adz-dzahirah. Dan Allah geuikat segala sesuatu dengan ada penyebab yang zahir. Boh tanyoe mantong asai peugah maté sidroe ureuëng na taiem, pakon? Nyoe kan? Kontan laju, hana minét. Oh, ma teungku pulan ka meuninggai, pakon? Tetap, berarti kuat that terikat sesuatu yang terjadi dengan sebab. Soe peugét sebab? Musabbibil asbab adalah Allah. Kal ghais lin nabat. Geuboh cit contoh saboh lagée ujeuen untuk sebab götnya tumbuh-tumbuhan. Nyan intaha kitab Tarekat Muhammadiyah Mulakhas ka geuringkaskan. Cerita nyang laén, geukheun lé sidroe ureuëng agam bagi sidroe ureuëng abét di Meukah. Kan tu'oh beda uroe nyan abét deungon alim. Abét ilmu gobnyan untuk glah ibadat mantong. Karena tanpa ilmu ibadat tidak sah, hana kheun abét. Ureuëng seumayang hana seumayang kadang, hana seumayang hana sah. Seumayang kadang-kadang teuhah aurat dan sebagainya. Nyoe abét na ilmu tapi hana le. Hanya glah untuk ibadat, untuk sah ibadat. Ka gadoh. "Inni ra'aituka fil lauh syaqiyan." Lôn kalon gata bak Lauh Mahfuz ceulaka. Nyan bék tatanyong, Lauh Mahfuz kan hana deuh untuk barangkasoe. Meunyoe nyoe beutôi geupeugah keu meusulet, berarti gobnyan ka kasyaf. Qalal abid, geuseuôt lé ureuëng abid, "Inni ra'aituhu mundzu arba'ina sana." Ka awai kée kalon peugah. Ikah uroe nyoe barô kapeugah kée ceulaka bak Lauh Mahfuz, ikée 40 thon likot aku. Sabe pu, sawa eunpuk. Lakinna khuliqna lil ibadah, tetapi kamoe geujadikan lé Allah untuk ibadat. Falaisa lana illal ibadah. Tidak kewajiban, tidak tugas kami kecuali mengerjakan ibadat. Hidih bak Lauh Mahfuz cilaka hana urusan. Nyoe urusan atra likot aju, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Geutanyoe geupeugah lé Allah untuk ibadat, ya, ibadat. Ho nyang geumé-geumé. Dan atra bunoe nyang simpan that. Geupeutamong nuraka dasar ateueh taat, leubeh cinta daripada masuk neraka karena maksiat. Dan berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Blah deh ka habéh, no? Ka. Hisab olehmu akan diri kamu sebelum bahwa dihisabkan akan kamu. Wazinu qabla an tuzanu. Timbang olehmu sebelum bahwa ditimbangkan akan kamu. Makna hasibu anfusakum, dalam udeb donya geutanyoe beuleu amalan nyang saleh. Di donya nyoe geutanyoe beuleu amalan nyang saleh. Nyan makna hasibu anfusakum. Cuma na keujadian ka tuwoe lôn lé Saidina Umar, lé soe geupeugah daftar amalan. Na daftar amalan ban iteubiet fajar, nyan peue geupeubuet, geutuléh inan sampai ilop mata uroe untuk. Kana siuroe, siuroe. Untuk malam lom, siuroe seumalam. Óh lheueh nyan geupeutreun. Meunyoe le keujahatan lé geupeuseupot, geuseupot droe geuh. Nyan trok bak keunan geuamal surah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Meunyoe le maksiat kan geusiksa geutanyoe, ya gohlom geusiksa, leulah geusiksa droe keudroe. Supaya bék terulang lé lagée nyang kana uroe nyoe le keujahatan. Ya, hana teusoe lé nyan. Saidina Umar lé. Inoe kon lagée nyan, adak hana tapeugét daftar, hana sapeue, teutapi total taat geutanyoe per hari nyan beuleubeh meumandang deungon amal nyang kon taat. Meunyoe kon lagée nyan makna tatamah amalan nyang saleh dari hasibu anfusakum, hana peurlu cok hujah deungon hadis, memandang kepada putaran amal tetap na pahala. Ini di dunia, hasibu anfusakum nyan di dunia, qabla an tuhasabu, sebelum bahwa dihisabkan kamu di negeri akhirat. Wazinu qabla an tuzanu, timbang olehmu sebelum bahwa ditimbangkan akan kamu. Kheun Ali radhiyallahu an, "Man dhanna annahu bidunil jahdi yasilu ilal jannah fahuwa mumtinun. Wa man dhanna annahu bibadlil juhdi yasilu fahuwa mutamannin." Dan berkata Ali radhiyallahu an, barang siapa menganggap, dhanna dengan makna i'taqada, jazam até, bahwa sungguhnya seseorang tanpa bersungguh-sungguh pada beramal akan sampai ia ke surga dan bertemu dengan Allah, maka dianya orang tersebut diyakinkan tidak akan sampai. Nyan ka? Lam até geutanyoe. Nyang penting tabeuet mantong. Asai ka na iéleumé, kaum ada hana payah beramal, pasti masuk surga, bertemu dengan Allah. Jawabannya pasti tidak masuk. Hai meunyoe ka tabeuet likot kan, ada na amal pun belum tentu, apalagi tidak ada amal. Mumtanin, maqtu' laisa biwasilin, pasti tidak sampai. Sebagaimana barang dipahamkan daripada kamus nyan. Mumtanin geuôi deungon maqtu' na dalam kamus. Wa qad yufassar, kadang-kadang geutafsir mumtanin, fahuwa fi khusranin wa ahmaq. Orang tersebut rugi dan ulok. Bahasa Indonesia apa ulok-ulok? Hana mampu. Kurang ajar. Hana laén. Ka hana lé taat. Idzil wusul innama huwa bil mujahadah. Pakon rugi dan ulok-ulok, karena sampai ke syurga dan bertemu Allah hanya dengan bersungguh-sungguh pada beramal. Keudali kheun Allah Taala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang yang bersungguh pada beramalan menurut perintah Kami, sungguh pasti Kami tunjukkan mereka itu akan jalan-jalan Kami. Meunyoe geutanyoe ka talawan nafsu, tapeusunggoh droe dalam beramal, Allah akan geupeutunyok jalan nyang bisa sampai geutanyoe kepada syurga Allah. Wa man dhanna annahu bi badzlil juhdi yasilu fahuwa mutamannin. Dan seseorang yang mengiktikad lagée bunoe, i'taqada, yakin lam até bahwa sungguh seseorang itu dengan memberi kesungguhan dalam beramal, sungguh beramal, pasti sampai, maka orang itu muta'ib fil amal, peuhék droe pada beramal. Jadi bandua hana beutôi menurut pandangan Saidina Ali. Yakin trok keu syurga tanpa amal pih hana beutôi, nyang ka pasti han trok. Ureuëng nyang sunggoh dalam beramal geuyakin keu trok, nyan pih hanya peuhék droe pada beramal. Yakni lazim atasnya menanggung kepayahan dan kesukaran pada beramal. Nyan atra bunoe bék tuwoe, karena bisa masuk syurga bukan semata-mata karena amal, kombinasi dengan karunia daripada Allah. Berkata Hasan rahmatullah alaih, "Talabul jannah bila amalin dzambun minadz dzunub." Menuntut syurga tanpa amal itu dosa. Satu dosa dari banyak-banyak dosa. Di antara buet nyang jeuet keu dosa, tacari syurga Allah tanpa amal. Dosa. Meunyoe bak pandangan geutanyoe, pane desya, hana ka geutan ni. Anjeut rupanya, jeuet keu dosa menuntut syurga tanpa amal. Dan berkata Hasan lom, peue nyan, "Ilmul hakikah tarku mulahazati sawabil amali la tarkul amali." Nyan ka. Ka trok bak hakikat nyan. Nyang geukheun iéleumé nyang ubé buet. Geutanyoe ka tajak mita iéleumé. Ka na iéleumé. Nyang ubé buet nyang geukheun iéleumé pakriban? Kon hanya ka tatuoh cara ibadat mantong. Tarku mulahazati sawabil amal. Tinggai meukeuriléng pahala amal. Deungon na ilmu kita beramal tanpa mengharap pahala. La tarkul amal. Bukon ilmu secara hakikat, lheueh na iéleumé hana beramal, kon. Nyan pasti sia-sia. Pakri kiban, lheueh na ilmu beramal tapi bék mengharap balasan daripada amal nyang ka na. Karena Allah atas lom pakri teuma, deungoe tapi mendapat pahala, yakni surga dan bertemu Allah, kombinasi amal dengan karunia. Bak sab meurewang-rewang tapi ka keumeunan. Ka meunan geupeugah karangan pun ma ilôn hana salah lagée meutuléh meunan baca tu. Yakni geupeuleueh lé teungku, teungku hana meusoe jih meunan. Ha? Teungku hana meusoe, muallif majhul. Nyan na geudeungoe kan? Ureuëng ka meuninggai kan kasyaf kan? Ka keu. Na peue-peue nyang salah droe keupeue masuk. Annal abid, seorang hamba Allah, Jangan meninggalkan ia akan ibadat. Meunyoe geutanyoe ka tateupeue droe teuh sebagai hamba Allah, ingat laju ayat bunoe, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Jangan tinggalkan ibadat. Wa in turika sawabuha, walaupun tidak diberikan pahala. Nyan kon urusan tanyoe lé. Urusan tanyoe ibadat, urusan pahala bak Allah, geujok sah, hana geujok pun sah. Tapi ingat kunci bunoe, masuk neraka dengan ada amalan, ada ibadat lebih cinta kepada lôn menurut Teungku Ilikot, Saidina Ali bunoe. Seperti barang engkau kenal daripada maksud hikayah di likot bunoe. Dan sebagian nuskhah kheun ilmul hakikah, alimul hakikah. Berarti isim fa'il. Ureuëng nyang berilmu, nyang secara pasti baru beutôi beramal tanpa mengharap pahala. Dan kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmaku man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amaniya." Kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula ureuëng nyang cerdik, sahibul akli makna jih. Kayis, ureuëng nyang akal sehat. Karena na cit akai hana sehat kadang. Nyoe akal sehat, ureuëng cerdik, seseorang yang menghinakan dirinya. Hana mung tarasa droe teuh sebagai sidroe hamba Allah, rendah. Karena yang tinggi Allah. Kon pih na bak manusia, ya. Dan beramal ia untuk faedah sesudah meninggal. Lam udeb donya, gobnyan na geubeuramal nyang pahalanya akan tacok di akhirat. Kan ka lôn peugah uroe nyan, pat phon akhirat? Kubur. Alam barzakh itulah permulaan akhirat. Jadi, gobnyan lam udeb nyoe kan untuk sandang pangan papan saja. Na amalan yang bisa diambil manfaat sesudah mati. Yang pertama hasyar, yang kedua sirat, yang ketiga mizan, yang keempat hisab, dan lain-lainnya. Kebanyakan hasil penilaian amalan kita di dunia untuk hari akhirat, meunyoe baik, mewajibkan secara adat untuk masuk syurga. Nyan kayis, orang yang berakal dalam udeb dunia, gobnyan hana geupeuhayeue-hayeue droe, geupeuhina droe bak pandangan Allah, kemudian amalan gobnyan untuk nyang geucok manfaat lheueh maté. Wal ahmaku, ureuëng ulok-ulok, seseorang yang dipeuikot ia akan nafsunya, akan keinginannya nafsu. Geubuka kran habéh laju meunyoe bidang nafsu. Peue nyang disah lé nafsu geupeutrok, nyan ulok-ulok. Tapi, tamanna yarju 'alallah amaniya. Gobnyan geuharab daripada Allah akan beberapa angan-angan. Meuamai hana, peuturot nafsu, tapi harab masuk syurga. Jadi, ureuëng nyang tamanni, harap sesuatu tanpa amal, itu mengharap sesuatu yang mustahil. Geukheun dalam kitab Awariful Ma'arif, jiwa tanyoe ditabiatkan ateueh brok adab. Meunyoe adab nyang hana gét, nyan cocok dengan keinginan nafsu. Adab nyang gét, akhlak nyang gét, payah talawan ilée baru na bak geutanyoe. Geutanyoe hamba diperintahkan dengan pelihara adab, dan nafsu berlaku dengan tabiatnya pada lapangan mukhalafah. Jadi, dimupake, nafsu geutanyoe ingin brok adab, Posisi geutanyoe sebagai hamba Allah diperintahkan memelihara adab. Nyang keuh nan imeulhö dua. Dan hamba ditarik nafsu jih dengan kesungguhan kepada gét tuntutan. Maka barang siapa berpaling daripada kesungguhan, maka sungguh melepaskan akan kekang nafsu dan lalai daripada memelihara. Dan kapan-kapan menolong ia akan nafsu, maka seorang itu syarik baginya nafsu. Jadi, perbedaan ureuëng nyang akal gét ngon ureuëng ulok-ulok, ureuëng akal gét geuberamal nyang geucok faedah lé maté, ureuëng ulok-ulok ureuëng peuturot nafsu. Tapi angan-angan kepada Allah untuk mendapat pahala ataupun bisa masuk syurga. Wallahu a'lam.